Mungguing brata né lanang. Sané mangkin beli malih mapawungu ring ragan adi, pradé i cening embas turing nutug tuuh, mogi-mogi putran beli lanang. Kadi pedanda lan yogi. Mungguing yasan sang maraga lanang, ri sajeroning madrebé bobotan tan bina sakadi Ida Pedanda miwah Sang Begawan. Marambut panjang nirmala. Mangdané marambut panjang serahina patut kasusurin tur maiket sakadi sang tapa hyang mangda. Suksmaning ngrangsuk lingsir. Maka suksman rambut panjang punika wantah makacihna sampun maraga lingsir tur maning mangda pageh ngayasayang bobotan. Indik lingsir akuih wiakti. Bacakan lingsir punika kawiaktianipun akuih pisan. Wénten lingsir sangkan lungguh. Kaping ajeng wénten baos lingsir sangkan linggih, umpaminipun kadadosang manggala désa. Kalih sangkan lingsir yusa. Lingsir sangkan yusa punika wantah yusanipun sampun akuih, mahawinan marambut putih untuk taler telas. Lingsir teleb sastra aji. sampun teleb tutur, tasak ring kecaping sastra taler kabaos anak lingsir. Pinih ungkur wénten lingsir. Marabian. Maka paling untat pacang baosang beli mangkin, sakadi I Déwa makakalih sareng beli sampun alaki rabi taler kabaos lingsir. Diastu wilangannya katang. Yadian akuéh bacakan lingsir sakadi baos beli wau. Suksmané wantah siki. Sakéwanten mungguing suksmanipun wantah asiki asapunika pangandikan Ida Sang Prabu. Mangda éling sampun wreda. Pamekas mangda éling genahang raga, riantukan sampun kabaos wreda utawi lingsir. Nénten dados kadi nguni. Laksana yadian solah patut sampun masiosan nénten malih pacang ngulurin indria. Liat ledat masemu truni. Minakadi indik mapanganggé malhias yadian bebaosané sakadi anak truna kelawan truni. Rabiné pastika benda. Yén asapunika pamarginé sampun majanten anak istri utawi rabiné pacang duka kala punika. Tumus ring jeroning weteng. Salamakane pikayunan sane leteh punika pacang nyusup ring manik sane kantun ring bobotannya. Embas kane dur budi. Wekasan sampun parade bijil anak alit sampunang mabekel solah inggihan pangrasa sane letuh. Yan puniku sira pacang kasisipang. Inggih, yen asapunika panadosanipun sampun pastika pacang singsal baos ring paoman sane ngawetuang biuta.